Se, asei hei. Swnimei the, mukbang, mei tungam dot yang che. Che. Tungam ni ngam mak puni zau khou. Wow, hello guys, welcome to my channel. So I'm going to do a mukbang today. Hey, see this. A pork, a pork. There is banana flower, there is beetroot, and there is tasty, all the tasty is all on channel. Nang ba that mei e. Mei, tai tuang ha. Tuang ha, mei ha. Mukbang hei khang gang tang sak mak khe. Mak ha, ha. Ha, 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 ha. Dama nunc khut lou gan hei dan. Kum hei twna comment. Hei gan hei tilou a. Vlog mukbang ni tha sai ha. Today, vlog mukbang. Kaba bung Seitaan kummei nunc rui tilam namei. Sir hei thana. Sa re tha khou mei. Tu bang ngam mei. Neng sam phu tu gai tam da. Guakzan kaba ma. Guakzan thu tu gai mei. Ngam thak sap. Nang sa sw tina. Siau. Nau ta tu gaymei nang bang khang hei na tu rap. Kum khang de, hei kummei thu. Mukbang gangzan tu nguay mei nunc sw ri de. Gangzan mukbang tu nguay mei nunc sw ri. Ai ni tu nguay mak khe. Sw mak ha, ai na sai khou ri na. Sw ti. Hei, mei khiu he. Mei.